grifo afuera. Acá tenemos el grifo afuera. Ahí hay un grifo. Ya. Le hicimos. Ya. Tierra. Tierra. Conforme, posiciones secretas. Ayúdame a alimentar, por cabezón. Vale, vale. Ya, voy a alimentar al vehículo primero. Ayúdame, viejo. Voy a tirarme con el vehículo primero. De ahí me armo el grifo yo. Cuidado, chiquillo. Ya. No la dio nunca el Gonzalo. Este 70, un rollo. Esta. Vale. Incendio, 14 La Fama, Bajo de Jiménez. B1, B7, B2, B4, B3, BT0, H2, Figura. Incendio, 14 La Fama, Bajo de Jiménez. B1, B7, Q5, Oye, espérate. B4, B3, BT0, H2, Figura. Stephen. Incendio, 14 La Fama y Bajo de Jiménez. B1, B7, Q5, B2, B4, B3, BT0, H2, Figura. Ya. Ahora sí, dale. Ah. Voy a preguntarte, armado ahorita. B7 703. B7 708, yo creo que uno es de 70 aquí. Estamos abastecidos a grifo. ¿Quién te va a hacer acceso? Ya, armemos por mientras 70 si estamos abastecidos a grifo. Démosle. B7 703 702. ¡Vamos! Adelante. Mi teniente, estamos armados a grifo. Vamos a realizar armadas de 70 para realizar ataque por la zona de 14 La Fama. Q5 hará entrada forzada al sector. Compone. Yo creo que unas 3 o 4 llegan. De ahí yo me uno a la fiesta. Para la línea de ataque, viejo. Falta una más. Ah.
poquito. Llegaron el pitón de 70. Parte el pitón. 70. Cuidado, ciérralo, ciérralo, súbele el caudal al máximo y apóyate bien. Acércate allá. Marco, presurízame la línea. Presurízame. Marco, levanta de presión.